Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Ogost 2024, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór zobinor uore dhufónor zoriya becá-becí decítta musibotot Rohingyar modot. Arkanor Rohingyar uore zulúm solodde enónor babote UN ot goijjé mocra. Arkanor cóor ókkolor máze Mog bagire ARSA loi militari loi marer buli hoiyóre elan, furan militari uggúa e it faraiyé de íte. Arkanor Budirong cóoror Rohingyar juan ókkolore din bodin Mog bagiye dóri lizai, átiyar dórar tarár fúañti larái goríbolla hoói. Hóboror tofsil. 22 tarík Ogost 2024-or hálotor máze Bangladecór zobinor uore becá-becí zaga ókkol dhufi giyói de énolla buli decítta manúic ókkol becá-becí musibotor sámna goríyore aiyér. Indiyar zobinor uottún fanir dhif ókkol kúli diyonor zoriya Bangladecór doccánor uore cóor ókkol dhufiyóre ehónor thaimot decítta manúic ókkol becá-becí musibotor sámna goríyore aiyér de yó asé. Arkanor decítta Rohingya musolman ókkol Bangladecór zobinor uore asé de ítara dó dec duniyait asé de Rohingya ókkolor torfóttun mili zuliyóre kissú Bangladecí báiyain ókkolólla buli ehónor thaimor máze modot gorí zaibolla buliyóre ham gorí zadde enánore yó kemor Rohingyar hórkoti goiye elan goríyore aiccé. 2017 salor máze Bangladecór zobinor uore Rohingya aimottor Rohingya musolman ókkolore Bangladecí manúic ókkole miliyóre becá-becí nusrot goijjé, ar becá-becí Rohingya ókkolore modot goijjé. Añárattún hotá enán monot forer. Aijja Bangladecí báiyain ókkol musibotot foijjé de thaimor máze añára Rohingya ókkol zodi tarár fúañti no tíyaidde óile añára insanot namot táikkum né hoiyóre yó bái íbar torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Bangladecór Kumilla lóti Noyahali oinno oinno zaga ókkolo dhufónor zoriya decítta maincór górbari báñgi giyé de dó, goru, sóol, moóic becá-becí luksán óiye de dó, kurár fárono becá-becí luksán óiye de enánor dó cót foijjonto manúic ó cóhid óiye de enánlla buliyóre Rohingyar torfóttun becá-becí perecani zahér goríyore Bangladecí báiyaindólla buli duar arosó goríyore aiccé. Bangladecór kemot asé de Rohingyar mastor ókkolor torfóttun miliyóre ehónor thaimor máze Bangladecí báiyaindóre kissú modot wagera goríbolla buliyóre toiyari loiyóre aiyér de enánore yó elan gorí aiccé de enánor dó kissú dec duniyait asé de Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun Bangladecí báiyaindólla buli modot gorí zadde enánore yó Rohingyar hórkoti uggúar torfóttun elan goríyore aiccé. Aró becá-becí modot ókkol dibolla buli Rohingyaye elan goijjé de kiyó hoilé becá-becí manúic ókkol begór ocántit fori giyói. Ítarare kissú modot wagera di faridde óile bála óibo en hoiyóre yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiccé. 2017 salor máze Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore aái baade honó UN e sát no de, honó NGO ttún modot no de, Rohingya ókkolore modot diyé de Bangladecí musolman báiyain de, Bangladecí sorkaror torfóttun mili zuli Rohingyare modot diyé. Aijja añára endilla Bangladecí báiyaindór fúañti zodi olfo kissú modot ó gorí no faridde óile añára insanot namot tákiyum no hoiyóre nizor gán nizottún ocánti lager en hoiyóre bái mastor uggúar torfóttun elan goríyore aiccé. ARC máze aró elan gorí aiccé de kiyó hoilé dec duniyait asé de Rohingyar zimmadar ókkolottún mili zuliyóre Bangladecí báiyain zetará dhufor máze asé taráre modot goríbolla buliyóre yó aros goijjé. Bangladecór kemot asé de manúic ókkolottún kissú thiañ wagera tákodde óile endilla kemot asé de báiyain de imandari gorí ham gorí zaibo de ítarar hañsé kissú modot wagera goríbolla buliyóre yó elan goijjé. Yián óiye de Rohingya Community Report. Arkanor zobinor uore military council loiyóre Mog bagi loi duni daye miliyóre Rohingya koumor uore ocánti diyaiyé de enanolla buliyóre Ogostor 23 tarík 2024-or hálotor máze UN Geneva-r boithokor máze elan goríyore aiccé de ki hoilé Arkanor zobinor hál haliyot becá becí ocánti, Rohingya koumor uore becá becí zulum soler, military torfóttun zulum gorer, Mog bagiyó zulum gorer, Rohingyare genocide ókkolore din bodin goríyore aiyér. Rohingya ókkolore joldittú joldi basai lonan zoruri. Din din Rohingya ókkol marer, endilla Rohingya ókkolottún kimoti cisbis ókkol lutfat gorér, Rohingyare dhahañti gorér, Rohingyare boro hátiyar, cóñço hátiyar ókkol din bodin Rohingyare marer, Rohingyar górbari yó furadde félar en hoiyóre UN Jinibar boiçókor máze elan goríyore aiccé. Endilla Arkanor cóor ókkolor Rohingya ókkol din bodin musibotor samna gorí aiyédde enonore UN or torfóttun ehónor thaimot elan goríyore aiccé. Ogostor 22 tarikor hálotor máze yó Bormar decólla hás gorí zade IIMM or torfóttun Rohingyar babote honókkan tulí nozaileyó sámme ehónor thaimor máze bálai torikar sáte Rohingyar mosolar babote yó dec duniyar hañsé tulí zaibolla buliyóre kucícot asé dé enanore yó elan goríyore aiccé. Yián óilde The Arkan Express News Report. Ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaáir uore elzam diyóre dec duniyattún háriyóre Rohingyare husúrit bazaibolla buliyóre kucíc gorí aiyédde yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun becá-becí Rohingyar górbari furaddi Rohingyare mari félai baade ehónor thaimor máze dec duniyar muúntun misá golot hóbor ókkolore zanaiyóre aiyédde yó asé. Development media zennúa asé, ibár máze Jular 24 tarikor hálotor máze report diyé dé éçe Búdirong cóorore Mog bagiye furat diyé dé noó, military council loiyóre Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaái ókkol loi mili zuliyóre furat diyé dé en hoiyóre military andare military ham goijjíl dé Lai Win Htwing hoóde ibár torfóttun midiyare elan goríyore aiccé. Lai Win Htwing hoóde ibá agor thaimor máze military ham goríleyó ehónor thaimor máze Mog bagir ékule faraiyóre Mog bagir fúañti ham gorí zadde éçe aró naforoti hotá ókkol hoói hoóiyoré Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaái ARSA dó RSO dó ARA dhaái tinúaroré elzam diyóre ehónor thaimor mazé tarár torfóttun hoóiyoré aiyédde yó asé. Endilla ARSA dó military council loi beggúne miliyóre Butidong cóoror mazé 750 zon foijjonto musolman ókkolor training loiyóre becá-becí decíttár uore ocánti der hámela ókkol gorí aiyér en hoiyóre military der torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla Butidong cóoror mazé becá-becí decíttár górbari yó furat diyé. Musolman uddú endilla military ókkole mili zuli decór uore ocánti ókkol diyaiyér en hoiyóre Mog bagir mazé faraiyé dé endilla furan military Lai Win Htwing hoóde tar torfóttun midiyar mazé elan goríyoré aiccé dé yó asé. Aró elan gorí aiccé dé ki hoilé Mog bagiye honókkan furat diyé dé endilla nái. Butidong cóoror mazé furat diyé dé éçe bútore becá-becí musolmanor gór ó asé, Mogor gór ó asé, dórmo gór, oinno dórmo gór ókkol ó cámil asé en hoiyóre midiyar hañsé elan goríyoré aiccé dé yó asé. Dec duniyar mazé ehónor thaimor mazé misá hóbor ókkol tuli tuli Rohingyare husúrit félaiyóre Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhaáir uore din bodin elzam lagai lagaiyóre Mog bagi ókkol husúrittún aríbolla buliyóre din bodin kucíc goríyoré aiyédde yó asé. Dec duniyar torfóttun hotá enanóre takitat goríyoré Rohingyar fúañti tákonnán ó becá-becí zoruri dé enanóre yó Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Nirendra report. Arkanor Butidong cóorot asé dé fara ókkolor mazé Rohingyar juan fuain ókkoloré Mog bagir torfóttun aiyéna dóri dóri lizaiyóre Mog bagir fúañti ham gorá foribó hoiyóre becá-becí Rohingyar hoiccá fuain ókkoloré dóriyoré lizar goi dé enanóre Butidong cóorottún elan goríyoré aiccé. Butidong cóorot asé dé Manawa hoóde enanottún ó becá-becí Rohingyar fuain ókkol dóri ligiyói dé éçe Ogostor 16 tarikor hálotor mazé Mog bagi ókkol góliyóre Rohingya ókkoloré dóri ligiyé dé ítararé hátiyar dóraiyóre Mog bagir fúañti ham goráibo en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. Endilla becá-becí Rohingya ókkoloré yó oinno oinno fara ókkolottún ó dóri dóri Mog bagi hodúnoré házai félar, hodún Mog bagir fúañti ham gorá bad diyó asé en hoiyóre Butidong cóorottún elan goríyoré aiccé. Háñtorwán cóorot asé dé Rohingyar juan fuain ókkoloré Mog bagi ókkole aiyéna dóri dóri din bodin Mog bagir fúañti ham goráibolla kucíc gorí aiyér dé éçe bútore ek sátta dui sátta ham goré dé deké. Ar Rohingyar fuain ín ó ar dahá noza en hoiyóre Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Ar dhákottú militeri kaunsilor torfóttu din bodin Rohingyar fuain ókkolore dóri dóriyore militerir fúañti ham gorá bad de, enanoddo ar dhákottún Mog bagiye dóri dóri Rohingyare nize nize beci ocánti ókkol diyore aiyér de yó asé. Yián óiye de Butidong report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Aziya 25 tarík August 2024, aziya 7 bosór furai 8 bosóror mazé Rohingyattún genocide or dinot uiththé, fura koume miliyóre beggúne nizor koumor hókolla buli abas tulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.